Näituse keskne teema on keha ja inimkeha ja inimkehaga läbi tema meelte ja märksõnade ja detailide. Mõtlesime, et teeme siukse näituse, kus ei ole ühtegi abstraktsiooni, vaid on tegelikult ikkagi ka figuraalne maal on kesksel kohal. Sest ma leian, et tänapäeval tehakse natuke vähe seda figuraalset maali või kipub liiga kitsiks minema. Tegelikult inimene on nagu ammendamatu siukene inspiratsiooni allikas. Et ise endas saab alati kõige rohkem infot ümbritseva kohta. Nii et, nagu kuidas öeldakse inimese kohta, et tahad teada maailmast, õpis ennast tundma. Nii et seda siis need 7 kunstnikku nüüd uurivadki siin läbi oma maalide. Ise ennast läbi oma nii-öelda inimtemaatiliste teoste. Tegelikult need 7 kunstnikku, no ma ise pressisin ka, et see seltskonda mõtlesin, et ma ei raatsi nagu ainult kureerida, vaid tahaks ka maale näidata. Et need inimesed, kes maalivad, tegelikult minu mõelest on nad nagu Eesti maalikunsti nagu niisugused tiputegijad ja ütleme näituste tegijad ja nagu täisjõus maalijad, et keda tasuks näidata mitte retrospektiivina hiljem, vaid just praegu, kui nal on niimoodi täis energiat ja näitavad nii-öelda oma maalistiile ja niisugust taset. Ja minu mõelest on kõik need, edevalt ütlen, et 7 kunstniku väga hea nii-öelda maali tasemega kunstnikud. Selle valiku aluseks ilmselt oli ka kuulumine ühte põlvkonda, ja Tallinna koolkonda või võib-olla viimoodi. No ega taustaga, et me kõik oleme kunstiakadeema taustaga maaljad, lõpetanud siis enam vähem ikkagi suht lähestikku kunstiakadeemia, veel sellal, kui oli nii-öelda põhiõppe koosnes ka väga palju nüüdest joonistamisest ja kompositsioonist nii-öelda baasteadmise anti tugevalt ja praktiliselt. Ja maalikunstnike liidu roll selle näituse koostamisel ongi nagu see, et toetada nende kunstnike väljapanekuid või eksponeerimist, keda nagu sarnastes kooslustes või ei ole varem esitatud, et me loome nagu selliseid omalaadseid pretsedent selliste kuraatornäitustega, et meelde tuletada teatud kunstnike eksistentsi võib-olla või siis panna need oma vahel kooslusesse ja luua uusi selliseid sünergiaid, et antud juhul see ongi siin hästi välja mängimas ennast. Siin on nii uusi kui vanuteid. Mõned on täiesti värvivärsked, mõned on 5 aastat vanad. Et see ei olnud nagu eesmärk, et nad peavad praegusel hetkel tegema, sest teades, ütleme, kui palju üks maalimine, et kui sa põhjalikult suurt maalid, et kui kogu see teelt aega võtab. Et siis ei saanud nõuda, et umbes 5-6 tööd, et need on kõik umbes paari kuuga nüüd valminud või niimoodi hetkega tehtud. Et need on ikka kaua küpsetatud asjad sinna. Siin on ka selliseid töid, mis on spetsiaalselt selle näituse jaoks tehtud, inspireerituna siis sellest teemast ja kuraator Malluke üleskutsest. Ja näitus ise on tegelikult teades Malle väga täpselt kureeritud. Siin ei ole nagu antud väga palju juhuslikkusele, ta on valinud konkreetsed autorid, konkreetsed või siis tööd. Malluke on väga palju suunanud selle näituse kujulemist, et selles mõttes on see tõsine kuraatori töö on siin taga. Mis on jällegi maaliliidule väga, väga meeldiv ja värskendav kogemus. Ja tegelikult ega ainult ütlema, osasid töid küsisin, aga kunstnikil on ikka suht palju jäädud ikka vabad ka, et selles mõttes, et mida nad tahavad nagu näidata sel teemal. Et ikkagi komplektid nagu panid ise kokku ja ma jagan nagu ütlema, et ei, seda ma ei võta, seda ma võtan, vaid ikkagi nad saatsid ise siia enam vähem komplektid ja muidugi lootus oli ikkagi see, et enamus on ikka suure formaadilised maalid, mis tegelikult ongi nagu see saal ise nagu võimaldab suuri maale näidata ja suht kompaktse näituse korraldada selles mõttes, et saalil on endal head võimalused siin kunstimaja saal, ma mõtlen.